ס'דא צוויי קוף'ן, א גרויסע קוף מיט א קליינע קוף. קצתי בחיי איז א קליינע קוף. זאגט דער בעל הטורים, פארוואס איז עס א קליינע קוף? ווייל רבקה האט געזעהן, רוח הקודש, נביאה, אז בית המקדש וואס איז הויך מאה אמה, בית שני איז געווען הויך מאה אמה, עט חרוב ווערן, און דערויף איז עס א קליינע קוף. זאגט דער בעל הטורים, אין תהילים טרעפט מען א גרויסע קוף, גם ציפור מצאה בית ודרור קן לה, די קוף פון קן איז א גרויסע קוף, פארוואס? ווייל דוד המלך האט געזען אז בית המקדש קען חרוב ווערן, האט געדאווענט אויף אים. קוף, קוף איז מאה, מאה איז בית המקדש, בית שני איז געווען מאה אמה, אז דא איז קליין און דא איז גרויס, פארוואס ביי דוד המלך איז געווען גרויס? פשוט האב איך מיך אויסגעטייטשט, די גמרא זאגט, בית גדול הייסט בית שמגדלין בו תפילה, ווייל תפילה הייסט גרויס, ספרה נא את הגדולות אשר עשה אלישע, ואלישע דעבד ברחמי הוא דעבד, תפילה הייסט גרויס, עס קען אויפטון גרויסע זאכן, אזוי ווי דוד המלך האט געבעטן אויף די קוף, איז דא א גרויסע קוף. שטעלט זיך די שאלה, פארוואס האט רבקה נישט געבעטן? פארוואס ביי רבקה די קוף קליין? איז על דרך הצחות האב איך געוואלט זאגן, רבקה האט דאך נישט געהאט די תהילים'ל, דוד המלך האט געהאט א תהילים'ל האט ער געקענט בעטן, רבקה האט דאך נישט געהאט דאס תהילים'ל, ווי אזוי זאל זי בעטן? אנדערש קען מען ענטפערן, שטייט משה רבינו כצאתי מן העיר אפרוש את כפי, זאגט רש"י, אין די שטאט קען מען נישט דאווענען, היתה מלאה גלולים, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה, לא עלינו, ס'איז געווען דארטן א בית עבודה זרה, זי האט נישט געקענט דאווענען, זי האט נישט געקענט דאווענען דארטן. אבער עס קען זיין א דריטע תירוץ, ווען ס'האנדלט זיך ביי דוד המלך איז דאך שוין נאך עשיו, עשיו איז שוין געווען אויף די וועלט, און שוין געשטארבן, און שוין געלאזט תולדות, אליפז מיט עמלק, די שונאים זענען שוין געווען. האט דוד המלך געדארפט בעטן, בעטן זאלן נישט מחריב זיין, בעטן אידן זאלן זיין וואויל, האט ער געבעטן, א גרויסע קוף. אבער ביי רבקה, וואס בעטן? איר עשיו איז דאך דער פארברעכער, איר זון איז דאך דער פארברעכער, וואס זאל זי בעטן? זי קען נאר זאגן קצתי בחיי, רבונו של עולם, אם דרך עוצב בי, אז דאס זענען מיינע קינדער וואס דארף איך לעבן? איז די קוף קליין, און דאס בעט מען שטענדיג. גוטע קינדער. כ'האב אמאל געזאגט, איך בין געווען קליין, כ'האב געדאווענט ראש השנה אין די מחזור, איז דא דארטן ביי כתר, ווען די חזן זאגט איי איי, קען מען בעטן, אדער אויף עושר, אדער אויף רוח הקודש, אדער אויף גוטע קינדער. רוח הקודש אלס קינד האב איך פארשטאנען עפעס אז דאס איז נישט, ס'איז נישט פאר מיר, כ'וועל נישט וויסן וואס צו טוען מיט דעם, איז דאס נישט. נאך אדער עושר אדער גוטע קינדער, כ'בין נאך קליין אבער כ'האב געוואוסט דרך עולם, מ'וועט דאך חתונה האבן, מ'וועט האבן קינדער, האב איך מיך געמאכט א חשבון צו מ'קען ביידע אריינלייגן אין איין, לו יצוייר ס'וועט זיין א חזן וואס וועט מאכן א גרויסע קאלאראטורע אין די אין די איי איי, אפשר וועל איך קענען בעטן פאר ביידע, וועל איך אריינכאפן ביידע, אבער היינט זאג איך ענק, איך בין געווארן עלטער, נישט קיין רוח הקודש, נישט קיין עושר, רבונו של עולם, גוטע קינדער, גוטע קינדער, גוטע קינדער, אויף דעם דארף מען בעטן, במה יזכה נער את אורחו, ווי קען איך האבן גוטע קינדער, לשמור כדבריך, אז איך וועל זיין געהיטן, אז מיין שטוב וועט זיין א געהיטענע שטוב, איך וועל נישט האבן קיין שלעכטס אין שטוב, איך וועל שטרעבן אויף גוט. סתם אז איינער וויל די קינד זאל זיין גוט, ער וועט איבערפירן די אויפגאבע אויף די קומענדיגע דור, די אייניקל, און שפעטער די אייניקל. לשמור כדבריך, עסטו האבן א נער א גוטע קינד. לאמיר טאקע זוכה זיין ווי מ'האט פריערט געזאגט צו בני, עכטע קינדער, גוטע קינדער, אידישע קינדער, און מ'זאל קענען טאקע זעהן נחת בנים ובני בנים עוסקים בתורה ובמצוות. איך וויל דאנקען די אלע וואס האבן דא צוגעשטעלט, די עסקנים בגוף בממון בנפש האבן צוגעשטעלט דאס טענט, די מקום, אז מ'זאל קענען קומען, מ'זאל קענען זיך איינזאמלען, ס'איז געווען א גרויס מיה, ס'איז געווען א א גרויסע עבודה, ישלם השם שכרם, אזוי ווי שטייט מען זאגט אלץ אין די מי שברך דארטן, יסלח לכל עוונם ויכפר על חטאתם, און ישלם שכרם מן השמים. לך נפשי כמה לך בשרי, וואס הייסט כמה? זאגט רש"י א וועלנשאפט, מען וויל. ווי נאך איז דא אזא סארט? זאגט רש"י אין לה דמיון במקרא, כ'האב נישט נאך אמאל אין פסוק, איין מאל איז דא כמה לך שטייט נישט נאך אמאל. ספרים טייטשן, חסידישע ספרים טייטשן, אין לה דמיון, רש"י זאגט נישט במקרא, אין לה דמיון, נישטא קיין צושטעל, די דורשטקייט, די וועלנשאפט וואס א מענטש וויל די אייבערשטן איז קיין צושטעל נישט צו די געווענליכע השתוקקות'ן, צמאון צו עולם הזה זאכן, אין לה דמיון. אבער ס'קען זיין ס'האט אן אנדערע פשט אין רש"י, ואין לו דמיון, כל עוד מ'לעבט אויף די דמיונות'דיגע וועלט, יצר הרע, וואס איז די, די אבני נזר ברענגט פון זיין שווער די קאצקער רבי, וואס איז די יצר הרע? א דמיון. אין לו דמיון, דו ווילסט זיין צמאה לך נפשי, מוזט זיך דערווייטערן פון די יצר הרע. רש"י ברענגט בלשון משנה שטייט כמהין ופטריות, וואס איז כמהין ופטריות? זיי וואקסן, ס'וואקסט, אבער ס'האט נישט קיין שורש אין די קרקע, ס'וואקסט נישט פון די וועלט, עס נישט שטיין, עס נישט זיין איינגעווארצלט אין די וועלט, עס זיין דערהויבן, עס זיין א טפח מעל הקרקע, אין לו דמיון, עס זיין א רעאלישע מענטש, כ'האב געזאגט די וואך, דארף זיין ביי גבירים, וועגן די קהילה, וועגן די גאנצע זאך, ס'דא ריאל עסטעיט און נישט ריאל עסטעיט, די ריאל עסטעיט איז אויכעט א דמיון, די איינציגע אמת'דיגע זיכערדיגע זאך איז תורה מיט מצוות, די צמאון צום אייבערשטן, דאס איז די אמת'ע זאך, נאר מען דארף האבן געלט, מען דארף האבן ריאל עסטעיט אויף צו מאכן פון דעם רוחניות, אבער די אמת'ע אייביגקייט איז דאס, אין לו דמיון, אין לו דמיון, אז מען וועט נישט זיין דמיונות'דיג, מען וועט נישט גיין נאכן יצר הרע, מען וועט האבן דאס ריכטיגע קוק, מען וועט האבן די ריכטיגע אויג, עט קענען זיין צמאה לך נפשי.